Sob manu ke Aoleng salam janai di ase. Bosti manu la channel te aji bi ekta moikhan bosti te Aoleng celebration kura la video olop loi kena ahi ase. To last tak sai thakibi dei. Aoleng to apni karne ki ase? Apni la opinion koi sabi to. Aoleng tu ki hobo? Festival ase. Moikhan la culture, forefather time takhan celebrate kurina pa laga ase. Etu ki laga ase koile moikhan etu forefather khan etu purana year jaise, notun year aha ase koina ase. Etu khan ase folk song gana kuri bole morung morung ulai kena ase. Hello. Sabi, etia chief guest sugi ase. Gana kuribole la party khan etu ase. Program chuli ase hoile upai nai, video lobole ulai jaise. Etu khan kuribole ase etia. Sai thakibi, olabo piche te. Tahan gana bhal para kuribo na nai. Captain. Etu bi alag party ase. Tayo mong kipenyo kipe, mongasu. Mongasu di kipe. Lamduk, Lamduk Lamwanglei ready yang au la khamat dan dan na. Udah mai bu le kit bang yang bu. Ye ali nga kit mai me be. Nam lei lai bu ku bu. Kam da kit ba kit ba. Mo nyu wang wan ya bu. Tim ni kit ba yang na. Tangduk. Kalam kit ba yang na. Kiplak Lamduk Lamvang, Lam Kip ba Wal Lai Kip sa ginang. Lam Kip title Wal Lai Kip sa ga kuwa nang nang. Kipuluk kipkam bai ba kam program na traditional games wol lak tare nang abu ije. Ukpa sanga in-charge lam ready yang sangla, imata ul sangla jata sangla. In-charge lam nam kaya de, jabang ka muku kala kana jabang ka, ayu laka nang tanya arrangement nama yang asam mau jata sangla. Khatam hoise. Etia bhat khabole baki ase. Amba. Preparation. Khatam. Ending. Organizing party. Organizing party.